Kaze muri benshi mudukurikira mu kiganiro Beyond Boss ku radio yanyu Kazoza FM ijuje kugwiza umwimbu. Uno munsi dufise umutumire witeka mushinga nahe Barthelemy bamutazira shopping benshi. Kaze mu kiganiro cyacu Beyond Boss. Beyond Boss. Yes, kaze cyane. Murakoze cyane. Je kuri jewe mfise umunezero cyane kubakira Monsieur Barthelemy kubera hazi nk'imyaka 8 tuzinanye kandi nabigiye ko vyinshi mu bikorwa vya misi yose ari gucuruza ari guhingura ari kugwiza umwimbu. Uno munsi rero gituma ndyohewe nuko abadukurikira benshi baza gushobora nabo kugira ico bize muri experience yanyu mu bikorwa vyanyu vya misi yose. Tubwire mu ncamake Monsieur Shopping muvahe mwashitse I Bujumbura gute? Urakoze cyane. Baje umbajije ikibazo ciza iyo tuva ningene twashitse ngahe I Bujumbura. Ntivyatworoheye kugira ngo dushike ngahe I Bujumbura. Twe tuva ahantu bita Imbuye ni mu ntara ya Muramvya. Niho twavukiye, niho twakuriye. Hanyuma dutangura kwiyumvira ngene tuzobaho. Ko ugiye Imbuye n'ahantu mu gihugu hagati. Kandi hatoroshe. Ni muri Muramvya. Komine Mbuye, province Muramvya. Imbuye ni komine. Ku mutumba w'iwacu witwa Murama. Niyo catawe hari inyuma. Yesi yo catawe cyane uri ku kaburimbo uri kuramanuka ugenda Igitega. No kuvuga urahabona. Kandi turi mu nzu twarabona ikaburimbi yirabura. Tukabona n'ingene imodoka zigenda. Hanyuma rero turabaho turakura kugeza aho rero dutangura gukora bimwe wewe wavuga by'ubucuruzi. Kugwiza umwimbu ari byo kugwiza umwimbu. Urumva n'izina ry'iwacu urumva ko batavuga izina tugeza ahantu batavuga izina ry'iwacu bavuga umugwizatunga. Afata itunga rito ukarigwiza. Byagenze gute rero? Kuko no kwideplaza kwaba ari kugwiza itunga. Okay. Mbega ico bita umugwizatunga urakizi neza ico arico? Oya tubwire. Umugwizatunga rero beshi ntibazi gutandukanya umugwizatunga n'umudandaza. N'umudandaza. Umugwizatunga n'umuntu agwiza itunga ry'igihugu no kugwiza itunga ry'abandi. Ariko urambara ntiwibaze ngo nibagiye kuza kukubwira ingene nashitse ino. Oya. Na ingyo ndiko ndakubwira uwo ndiwe. Ndiko ndakubwira uwo ndiwe ingene niyitwa uyu munsi. So kugwiza umudandaza nawe giriki. Umudandaza n'umuntu adandaza kugira ngo abeho n'umuryango wiwe. Niwe bita umudandaza. Yadandaza kugira ngo akorera umuryango. Umugwizatunga nawe akorera igihugu. Intara ikomeye. Hama umukomisiyoneri nawe. Umukomisiyoneri uwo ntabaho. Uwo ntabaho. Okay. Muri abo bantu babiri umukomisiyoneri ntabaho. Hanyuma rero sinzi ko nosubira kuri ca kibazo wambaza ati washitse no gute. Yego. Urumva nakubwiye ko navukiye muri komine Mbuye ntara ya Muramvya. Hanyuma ndatangura gukora byo nyene byo kugwiza itunga, byo kugwiza umwimbu. Ndakorera ahantu bita mu Gatabo. Mu Gatabo urahazi? Uri ku Gitega. Kunzira ugiye Gitega. Hanyuma ndahakorera ndabona yuko mu Gatabo umenga ariko ndaharengera. Ntangura kwiyumvira ingene nogenda Igitega. Ndagenda Igitega. Ni ku birometero bingana? Uvuye mu Gatabo ugenda Igitega ni kilometero 50. None bigenda gute kwiyumvira ngo ngira nje Gitega?
gatabo uri kurayirengera umwimbu wawe wabaye mwinshi ucutekera ukimuka ubanza ukajayo ukabiraba bigenda gute muri bwa buryo bwo kugwiza umwimbu uragwiza umwimbu mu gatabo naragwije umwimbu mu gatabo ndabona ko umwimbu wanje wabaye mwinshi umwimbu rero nkeneye kuza kugwizeza hehe Igitega aho bikunda kuko ni nkuko ufise ibintu byinshi ukabizana kubishira muri iyi sare turimo bibaye byinshi uca wiyumvira iki ahagutse uca wiyumvira ahagutse ushobora kwagurira ngaha sawa utabishoboye uca wimuka kuko ngaho usanga bidakunda cyanda rero ndiyumvira kugenda Igitega kubizizaho uwo mwimbo Igitega ndabaho ndakora hanyuma n'Igitega rero ndabona ko nahone bidakunda aho ndiko ndakubwira ingene nashitse ngahe Bujumbura ndiyumviriza none ngaha naho ko vyabaye vyinshi ubu hakenewe wiki hakenewe ko nje Bujumbura ko kumanuka rero Bujumbura ngaho rusanzwe uhoruza uza kurangura ubwira ego naho ranza ngaha karangura hanyuma nkagenda ahubwo mpora niyumviriza ingene uyu munsi nzi Bujumbura hose ndahamenya ntazimira sinzimira ubu nari hanini gose kera ndabona ari hanini mugabo uyu munsi ni hato nta namwe ntazi cyandashika ino rero cyandaje rero muri ibi bikorwa ubona ahangeze uyu munsi wiza umwimbu ngaha mu societe yitwa Adek General Business mukora ibiki dukora ibintu byinshi turakora transport turarima dukora ibintu byinshi byo kugwiza umwimbu none nk'abatwumviriza cyane cyane no gwaruka duhimiriza kwiyumvira imigambi kwiyumvira ingene bo gwiza umwimbu bakarengera kimwe twavuga cyo gukomerisa korera wewe n'umuryango wawe gusa mugabo gashikiraho no mubanyu muhakazi ivyo wababwira ivyo wagiye uriga mu rugendo rwawe nk'umuntu ari mu gatabo no muzi canke ari Gitega canke nawe yo bari ngahe Bujumbura muri aya makartier mugabo atabona neza ingene yotangura uravye ingene wewe wagize urugendo rwawe kuva nawe utatubwiye ati natanguje amahera nganuku uravye wewe urugendo wagize cyo bahanura n'iki ayo urakoze cyane cyo bahanura ico nyene ahubwo nico ngoma cyo ndakubwira amahera natanguje cyo ndacayibuka natanguje amahera 15 kenze fa ndacayibuka hawari mwaka uyu aho hari nko mu mwaka wa 8 ribaza na 5 utayo mahera 15 none wayakoreje ibi 15 yakora iki cyo ayo mahera ubu yagereranya nangahe ubu unoyagereranya kubera yari amahera naguze ikiro cibiyoba nibaza ubuko cababa mu gihumbi yari nk'igihumbi n'amajana 5 dufata rero niyo natanguje ukoresha hanyuma ndakora kugeza ubu ugaruka rero no ruhanura niki waravuze utugaruka ico ruhanura niki rero uvuga ati nta mutaye mfise nta mugabo urumva warose 15 ivyiyumviro nivyo byagutunze nivyo byatumye 15 agera aho ari ubu so ugaruka ico no ruhanura umutahe nkakubwiye nyene cyubahiro bivuga nta muntu numwe adafise umutahe umuntu adafise umutahe n'umuntu atagira ubwenge umuntu kabona umuntu atagira ubwenge kijuju ikibajya bita ibidebire ngo nta mutahe afise ubu umutahe ntafise namba mugabo umuntu afise ubwenge n'umutahe ukomeye cyane uti kubera iki cyambere na mbere ugwaruka gugu ico no ruhanura icubwira utegereza kumenya ko uko bigenda kose utegereza kubaho wewe nyene
kandi gwizene wibeshejeho apana gukona ku muntu ngo nzobaho kubera naka wewe nyene ku gatwe kawe utije uko bigenda kose ntegerezwa kubaho nca hejuru nca mu mazi mugabo uko bigenda kwese ntegerezwa kubaho mugabo ugakora ibintu bijanye n'amategeko ntukore ibintu hariho abandi baca amahera ukundi urumva igituma utegerezwa kumenya ingene ubaho utegerezwa kumenya ingene wibeshaho urakora ibintu ukavuga nkora iki ukicara ahantu nkora iki kuko bigenda kose ntegerezwa kuba kandi ntegerezwa gukora hama gace utora icyo ukora kikubeshaho kuko abo bandi baca mu bindi bitajanye n'amategeko ivyo ntibikubeshaho oya bikubeshaho iri kurakora ibintu bijanye n'iki n'amategeko y'igihugu nuko nico nonka n'urugwaruka gubu rureke kwiyumvira ko uzobeshwaho na naka canke na naka canke leta kuzobaha akazi iyo ni intambwe ya mbere harura ko ari wewe utegerezwa kwitunga uko bigenda kose hanyuma ugishoboye uva gute ngaho uje mu vyo kugwiza umwimbu canke kugwiza itunga umaze kwiyumvira ko uzokwibeshaho inzira ni nyinshi kiretse zijya zitajanye n'amategeko inzira zo kwibeshaho ni nyinshi ushobora gufata nakubariye wambaje ati none mwebwe ubu mukora iki iyo navuye nakubwiye amahera atanguje nakubwiye utekereza kwiyumvira rero muri izo nzira mfati yihe ukarondera muri izo nzira iyishika ni iyihe ishikana ntego yishikana kugira ngo inzembe ikintu kanaka ukacuja muri ivyo rero ugatora mu kimwe kikubeshaho muri vya bindi vyose muri ivyo uba watoye hariho kudandaza hariho kurima hariho gukorora ni vyinshi inzira nawe ko bariko ari nyinshi ugatora ikintu kimwe kandi burya ikintu cose ugikoze utegereza kubaho reka ndagwe nk'akarorero gatonya hariho abantu ugenda ugasanga aravuze ingene abo ngo yabuze ingene abaho ukavuga none yabuze ingene abaho gute aho ndiko nakubwira nko kuri jewe yabuze ingene abaho gute namwe niyumviriza nk'abajya abantu usanga amerewe nabi yagize gute aguze inkoko imwe umuswi w'inkoko nibaza kutarenza ibihumbi nka bitatu uwo munsi canke 5000 agira gura umuswi w'inkoko ashira ngaho kuko abantu bararonka usanga hari umuntu aba yarose amahera akaronka ibihumbi 50 akaronka ibihumbi 100 mugabo umubajije uti mbega bya bihumbi 50 waronka wabikojeje iki byagenze gute atakubwira icyo yabikojeje ariko ivyo yari kubikoresha byari byinshi nakubariye umuswi w'inkoko ugugu ibihumbi 5 aho kugura iyo miswi 10 wibaze aguze imiswi 10 mu minsi mikenya usanga yabaye babandi ba big boss big boss ako nakarorero usanga bagaye intango bati none imiswi ya 5000 izopfa yaramaye umuriyoni bamaze kugaya intango rero aho naho ntushobora kubaho udafise intango aho watanguriye n'abandi batangurira hejuru batagira icyo tuvuga nka base intango usanga bibagora cyane kuko utagize intango birakugora naho uwo big boss urazoraba abantu baca bagenda bahura n'ingorane kubera ntibagiye buke ngo bagende buhoro buhoro babona ingene biriko biragenda baca bahura n'ingorane rero kuko yabaze ntayo bafise urumva icikwa ngaho ni intango ni ikintu gikomeye wataguranye amahera 15 uno munsi ufise societe imwe mu masociete manini cyane yo mu Burundi mugabo ijya ntango iyo yigaya ntuburi ngaha ubu kiri mu gatabo canke imbuye hanyuma igikurikira izindi nyigisho nk'umuntu umujene aratanguye byo bihumbi 100 aho kuja kubisorora araguza imiswi canke araguza ikindi kintu
byaratanguye incuruza amafana kumutakura ifana imwe ndateba ndashika ku kaziye ku makaziye 10 mugabo mu nyuma kugira ngo uze ku rwego rwo gutanga akazi rwo kugwiza umwimbu by'ukuri ibyo ukwiye kwirarika nibiki wabyumvise urumva tubaye babiri wowe wabayeho uhereye ku ifanta imwe nanjye nahereye kuri ibyo wabyumvise ko rero bimeze neza bose bakeneye guhera aho nyene urabirose rero uragurije umwimbu uratanguye biragenze neza uca rero uguma ufata ivyo bintu byawe no bigereranya nko kuvomera ibintu byawe kugira ngo bigume bimeze neza bitera imbere uko ucumera nk'uvomera urabona igitego giteye kikabura amazi bamaze kuza ingorane uryamiriye ntuvomere cyangwa ukatembera ukibagira gutaha kuvomera byose ni ingorane usanga cumye usanga ico gitegwa cawe cumye maze rero iyo ntuzo yawe iyo society imaze gutera imbere naho uca umuvomera naho nakubariye ukava ngaho ukaja hehe burya nk'ubu munsi jewe aho ngeze sinkiri ngahe Bujumbura gusa wambaje uti mbega ushize ngahe Bujumbura gute ubu naragiye ndahandi ubu naragiye ndahandi naraguye ni Bujumbura hafi haba hato ubundi muri Canada ndi muri America ndi muri Dubai naraguye mu Bushinwa Bushinwa mugabo urabona covid yaduciriye urabona ko covid yaduciriye niko kwagura hanyuma rero urashikaho uca wiyumvira ku bandi warumbaje tumaze kugira gushika ahantu society gakura ucagira gute uca wiyumvira rero ku bandi uhagezaho uba wiyumvira ku bandi nabo naho haba hageze ko witwa wa mugwizatunga hakimwe mu vyonzi amukora nuko hari gihe mutangura amazine nka amahinguriro atari uko mubikeneye mugabo kubera ariyo nzira yo gutanga akazi yo kugwiza indya zihinguye mu gihugu canke abarimyi baronka aho bashorera amakoperative urabona ko yabaye menshi mugabo nabaza gukora muri izine n'abacuruzi izo produit ivyo byose ni bimwe mukora mu kugwiza umwimbu ivyo rero ni sinambwe mbega kugira shirahamwe canke ihinguriro mu Burundi uno munsi byifashe gute kugira ishirahamwe canke ihinguriro byifashe neza kuko iyo ugize ihinguriro abantu benshi wakaza benshi nego ugize ihinguriro kubisanzwe ntiriba si wewe wunguka cyane oya ugize ihinguriro nabandi bantu abo hakazi niho baca bunguka kandi baba bigize uzi yuko ugomba gufasha abantu hari aho ugera ibyo ukoze byose uba uri kurafasha abenegihugu baho hantu niko gwego bugezeko yego niko gwego bugezeko hana mahinguriro turiko turayakora none ikindi naco tuhimiriza abajene ni mugihe ibivyi wabo bimaze gufata umustar bimaze gufata umurongo kuko kwijukira gukorana n'ama microfinance n'amabanki ico onye mwege experience yanyu vyagenze gute mbega muragihanura mbega buvyifatamo gute bukorana na microfinance gute canke banki bivana n'urwego baba bagezeko muduha ubuhamya bwanyu yego kuvyerekeye gukora n'amabanki abajene turabafasha gose kandi bamabaje bakatubaza tukabaha impanuro tukababwira gukorana na banki bwa mbere na mbere banki turababwira banki uyishiriye uwo mugambi wawe ntukate nguje gukora uwundi mugambi kesha amahero ya banki yasavye ngiye kukorora inka ugacuya jana idubaye kurangura amakaro urahomba
turababwira ati ukaba wasabiye umugambi muri banki ugasaba amahera yo gukora umugambi kanaka kora uwo nyene hama tukanabasigurira umubankiye iyo ugiye kumusaba amahera hajya umushira umugambi nawe arafata umwanya wo kuwiga we wawize wahejeje nawe aca afata umwanya wo kuwiga ati umugambi anzaniye eske urunguka ni wo cyane siyo hama kavyiga kandi ntabye umubankere wewe ntaba ari umwe wewe ivyo nivyo mpanda bahanu wewe wavyiyumvirira umwe mugabo umubankiye usanga ni komite ivyiga ikaraba ati ibi yatubwiye azohomba canke nazohomba bagaca bagufinansa ayo mafaranga bo bavyize babibonye ko bizogenda bizokunguka uciye yafatira ukaciyajana mu bindi batize nka 80% urahomba ibyo mpanda bibahanura hanyuma natwe tuba twarabiciyemo canke bakaguha amafaranga je bahora bampa amafaranga nasanga nagihugura ijipe ufate ntiwagiye gusaba amahera kugura jipe mugabo uciye ugenda kwigurira ijipe iyo jipe nta mahera yinjiza ucuhomba niyo ni kintu ni muri wanteye kandi byabaye ugenda Dubai kurangura ucubona jipe nziza ucuragura jipe ucuritahira byagenze gute arasubiye hasi wasubiye inyuma tugeza kucubanza ugasubira inyuma ucusubira hasi mugabo iyo uzana bya bindi wari kumubandanya narasubiye hasi ngabo uraryohewe nararyohewe mugabo maze kuyishikana nawe n'ibibazo baramaje we ibyo waranguye biri he nerekana gafoto k'ijipe naguze kandi jipe atariyo yari yajyanye nibyo natari bwagere kugendera muri jipe nibyo muhanda bibahanura ati mugende bukebuke kubera nivyo bintu byo kugwiza itunga birasaba kugenda bukebuke kuko amafaranga murazi yuko ariyo atwara n'isi arinza atwara isi rero urumva gutwara umuntu nawe urumva ko akanya gatowe turabahanura ubonye urose amafaranga ugende bukebuke uyitondere utayitondeye kuko naho birakubera birakuzanira ingorane nazo ubone ko ndaraba umaze imyaka 37 uri kurakora umuntu arakuraba ubu agaca avuga ati naje shaka kuba nka shopping mugabo ntibamenye ko byafashe iyi myaka yose kugira ngo ushike aho uri uno munsi icyo umuntu yo gihanura gute bajene bashaka gutunga mu mwanya isasi abajene n'ibyo byabamaze birabatera ingorane cyane ntashaka guhera hamwe hasi araba urugero rw'abandi bati je nkeneye kubaho ucya ayo hariho umujene numwe sindamuvuga izina yigeze kuza arambarira ati jewe ndakeneye akazi ndamubati genda ufashe kumusabira akazi ndamubaza none akazi wowe ukeneye nake ati n'imiburi ako noshobora guhera ku directeur general ati nko kuba maire de la ville ivyo ndabishoboye ati ivyo ndabishoboye kuba maire de la ville nta kazi yari bwakore oya nta kazi yari bwakore mugabo ivyo abona bimeze neza ni kuba maire de la ville no kuba directeur general nivyo nyene abajene rero ivyo birabateye igorane ntibashaka guhera hasi kandi nibibazo bikomeye cyane ntibashaka guhera hasi utahereye hasi naho ni hahandi bimwe twahera ko nta base ufise uhagazehe nta fondation irihe iyo fondation nta fondation ufise donc guhera hasi birafasha cyane gose birafasha muri kazoza ni nko kubaka inzu ntutangurira muri etage tangurira mu kuzimu kaduga bukebuke ni inziramba n'umwuzukuru akazoyibamo uwo muntu radafise fondation naho agenda nukumura uzivyiwe mu minsi mikenya urabibona urabibona ivyiwe nta fondation afise ari mu kirere muri mu kirere naho turazi ivyiwe gene bihera ikirere kirahera ntukatuye hasi
none kutarara mu kirere shaka uguruke mune uryama he tukeza kuruka mu kajyamo kugira uryame hasi uburaro buri hasi ntiburi mu kirere hanyuma ikindi naco gikomeye nkawo urugenda hanze Buraya Canada Etats-Unis n'ahandi ugwaruka rwinshi barota bagenda bakavuga ati ngaho iwacu nta kigenda nta kiriho nta matara nta mazi nta esanse mugabo ico babona gishoboka nukuja mu kuronka visa bakaja muri Canada. Mbega aho we ko hagiye hariho ibindi bitangaza biriyo biruta ngaha canke no ngaha urashobora gushika ku kintu nkuko kwiwanyu ugashika ku kintu gishemeye kandi wagumye ngaha aho wagiye baba bariko biyumvira ivyo batazi hariya muri za Canada muri za Amerika ivyo bintu byo kuderenganya ntibikibaho no kuvuga nguratanguye ubuntu budafashe nguratanguje ubuntu budafashe ntibibaho no kuvuga iki kurondera ubuzima ivyo babiyumviriza ngo uraza ko bavuga ngo kurondera ubuzima ngo kuja kurondera ubuzima ngo kuja kurondera ubuzima ubuzi kugira ngo urondere ubuzima no kubuza ni nka kumwe nakubwira jewe hahandi nakubwira imbuye natangurira iyo niyumvira ngo ngiye gutangurira I Bujumbura ntivyakunda ububoyi ntibikunda ntaburonka ntavyuzi uzi guteka ibya hariya mu by'ubuzima uravyumva ni nkabo rero ugiye gutangurira muri Amerika ntibikunda ni nkuko nanje iyo mvuga ngo ngiye gutangurira I Bujumbura je urumva nagiye nagura urakura vyumva uhereye ku mutwe fata kuriko urarima ukurima uhera ku ntango byo kurima ngewe nkeka ataco biziko reka ndakubwire uri kurubaka dufate uri kurubaka iyi nzu etage ukavuga ati ngomba mpere hariya hejuru kuri toiture ngomba nsakara wihagarika iyo nzu iyo twatirishira he uhera kuri fondation donc ugiye muri Canada no ni nkaho ugiye gutangurira ku mabati ni nkuko ugiye gusakara ahantu tubatse muri Canada ugiye washize iki hari iki cyane muri Amerika ugiye kurondera yiki ntibikunda fondation uyihera ngaha hanyuma ukavuga uti rero ndakeneye kwagura mugabo guhera muri Canada na hehe ntivyoroshe jiwe muranjayo nkabara ubuzima bwaho ngene bimeze hanyuma nabariyo tukaganira nkababaza ati mwebwe bimeze gute abamaze gushikayo atarabo bahiyumviriza bakavuga ati turafise ingorane nizi kandi ugasanga nivyo namye ndaba umuntu dufate umuntu ari muri Canada akorera $5,000 uwundi akaba ari ngaha agakorera 500,000 $550 ego afise ubuzima bwiza usumba uwo muntu ari muri Canada uti kubera iki uko yakorera hariya muri Canada yose aragenda akahera ibintu birazimvye agura muri amadolari antukurabona yuko batabayeho kimwe gahe ibintu birazimbutse ugiye kugura urutoke rw'ibihumbi 10 barugukoreye n'urutwara 10,000 igihumbi uragura intu zirengarenga uragura ifu y'inozenya y'imyumbati 30,000 ukaronka n'ubiteka hariya rero nibaza nuko bataba barajayo nico gituma usanga biyumvira noronka visa kagenda hariya noronka visa kagenda hariya mugabo jewe ari nku kandi bamaza ari wunkanuye ubuzima yo buronderera hehe ngaha akagira fondation ngaha muhira hafi bibaye ngombwa ko aja hariya akagenda nk'umuntu ashitse ku nkuko umwe muhora mugenda kuje kuragenda cyongiye hariya urumva fondation narayigize ndi kuri twatire ushikusaka
hanyuma none nta mu gisagara cya Bujumbura mumaze imyaka myinshi mumaze kuhakorera ibitari biki nk'umujene abaha mu micungararo afise diplome nk'ibintu bitatu mubona yokora ahereye hasi kandi abishizemo umwete n'ubwitonzi vyo mushikana ku rugero ni nk'ibiki abakoze iyo bajene ico imisi yose iyo baje ngaha kugira ngo tuganire canke ndabafasha ikintu kanaka mbanza kumubaza wize biki akaca mbara ivyo yize kamubaza n'ivyo wize uri kubikoresha iki akambara reka nta na kimwe hari ikintu rero aba yarize abakeneye guca applica akagikoresha muri zanzira nakubwira ari zanzira nyinshi kamubaza kubera ikintu nutabikoresha ibyo gukora ngaha ni byinshi byo gukora ngaha ni byinshi kuja gukorera leta kakugeye n'icyubahiro avuga uzoshika kuki hajya kenshi iyo ugiye gukorera leta niyo yunguka kuko uri kurayikorera se uri kuriyikorera reka kwiyumvira ngo uzohava utera imbere nturi kurikorera wewe uri gukorera leta ugiye utera imbere se uri kurikorera ukeneye rero gukora ibintu byawe kugira ngo irene utere imbere amaze gutera imbere uzobone gukorera leta nayo uyifashe iri umaze gutera imbere ni automatique uba uri kurakorera leta kuko uteye imbere ni bimwe twaherako uhakaza abantu si sawa ugatanga amakori none leta ntuba uri kurayikorera umaze gutera imbere egare gukorera leta umunebwe ntaca bari kwafasha leta nivyo hanyuma muri mu burimyi navyo ndazi ko murima cane mu cito ca Rugombo n'ahandi ivyo vyo bimeze gute ubona hariho bijamo bisaba iki bigorera hehe aho ahakenerwa kwitondera ni hehe mu vyerekeye uburimyi ndazi ko nka nyine icubahiro abishigikira cyane byo kurima no korora kandi ndazi ko namwe mubikora muducira ku mayange ivyo mwize muri imyaka mumaze muri mu burimyi ibintu by'uburimyi rero nasanze ari ikintu ciza cyane mu bintu bitagoye n'uburimyi kuko uteye urutete rumwe rw'ikigori ukura intete zingana nyinshi nibaza ko ukurayo nk'intete 500 sivyo urumva uburimyi rero nasanze ari ikintu ciza kitanagoye mugabo intambamye zihari nko kuri jewe ubu ngeze kure no kuvuga iki nari nkeneye kurima ahantu hanini nk'Uburundi bwose tukubise oya namwe ndacabakeneye ndabakeneye nari nkeneye kurima ahantu hanini ariko kumbajije uti hari intambamye nta ntambamye nimwe mu burimyi irimo amatongo aho kurima iyo si intambamye ko dufise agahugu gato natwe turi benshi kubera jewe nagutse mugabo ubundi iyo bagiye kubiherako ntahera kuri urwo rugero jewe ngeze ku munsi akeneye kurima hatonya kuko urazi navyo birasaba uburyo akeneye kugenda hato buke bagahera ku metero dufate hegitari imwe akaba ari yahera canke nusu ya hegitari canke are imwe bijanye n'ubushobozi abafise akagira ya fondation akagira ubumenyi d'abord uwo muntu nivyo akwiye guherako jewe aho ngezeho kuko ubwo rugero ngeze ko nyene mugabo nko kuri abo bajene ubwo rugeze ko ntakwiye kugwiyumvira akwiye kugwiyumvira gutangura ati ndime are niyo shoboye hamwe kandi naho urima are imwe urunguka kandi ugatera imbere ugatera imbere no bahanura rero ko bokora ivyo bagahera
bigabwa kuri ya indi fondation bagahera ngaho nk'abagiye muri ivyo by'uburimyi kavuga ati jewe ngomba ndafise ahantu hangana na A1 metero 10 kuri 10 reka ndaharime hanyuma asaharuye akaduga bukebuke uwo nuwo yagiye yafashe inzira yo kuja kurima kandi ntahomba nakubari ntahomba kuko nawe uravyumva ko utohomba wateye urutetero umwe ukaronka imita amajana urumva ko utohomba ewe nivyoroshe guhomba kuko urumva uba wagwije umwimbu biba vyabaye byinshi hama ugacuruza kandi n'igihugu kirabishigikiye kigashira ibiciro bituma uwarimye adahomba ivyo rero birafise akamaro kanini ya cyane hama ibikurikira ni kwiyumvira ku rwego rw'igihugu ko niho mugeze ubwo rugero mugeze ko kuva ku ntango y'uko musozi wa musozi wavuze ngo witwa gute witwa Murama ukava kuri Murama ukaja ku ukagenda Bujumbura ugeze ku rwego rw'igihugu ivyo bigenda gute kwiyumvira ku rwego rw'igihugu watanguye kuri Murama kuko ivyo navyo wiga mu ishuri n'ubuzima bubikwigisha bigenda gute urumva uratanguye ya ntango hanyuma urakuze uraduze haragera igihe rero usanga ivyiyumviro vyawe byose biguma vyiyumvira ku gihugu no kuvuga iki no kuvuga abene gihugu mbega abene gihugu ugasanga wabigiyemo birizana bobaho neza gute no bafasha iki no bafasha ugasanga birizana ugasanga ivyo vyakujemwo abene igihugu kugira ngo bose baho neza byo genda gute kuno aho bugeze rero kuri rwa rwego rwo kwabagwizatunga biyumviriza nyiri tunga ryo bagishe kubisanzwe birizana urumva rero nuko twiri radio twibutsa bariko baradukurikirana ko turi Kazoza FM ije kugwiza umwimbu ikiganiro ni Beyond Boss uno musi tukaba twagendeye umugwizatunga cyangwa umugwiza mwimbu shopping Barthelemy na Karutimana mu biro vyiwe mu Kigobe turiko tuvuga kuvyerekeye kwiyumvira igihugu kugera ku rwego aho utangura kwiyumvira igihugu nico gituma twatanguye nk'iyi radio ya Kazoza FM ni kugira ngo ugwaruka rwo mu gihugu n'abandi mbere batangure kwiyumvira ingene bo kwiteza imbere ingene boteza imbere mu kibano barimo bagateza imbere komine gutyo bakaduga bagashika ku rwego rw'igihugu ariho muri abanizera yuko muzobananya gushikira radio na televiziyo kugira ngo bishike kuri iyo ntego vyihaye kandi namwe ari yo musanzwe mufise sivyo umaze kumva ko radio itanguye wavyakiriye gute nk'umugenzi wa Kazoza ahubwo ntagomba ndakubaze mbeko ko mwitwa ba big boss muvuga n'aba boss gusa ni Beyond Boss harimo billion oya billion uyafise bio bafya uzo yaronka Beyond Boss byavuye ku ciyumviro ko benshi baraheza university cyangwa bagaheza amashuri y'imyuga mugabo bagaca bagenda kurondera akazi ugasanga umuntu je ndahura n'abantu minsi yose ngo je maze imyaka 5 ndiko ndarondera akazi kwibe none uzomenya ryari ko byanse uhagarike rero cyo twimvira ikiganiro ca Beyond Boss iyumvira ingene wewe wobujya ushaka kwa guha akazi ikindi naco kugira ngo umuntu atange akazi nje kugira ngo akazi umuntu nuko mba ndamuzi uwo muntu mba ndamuzi mbanze yuko atari umunebwe ari umwizigirwa agamburuka atiba kandi naho akazi agashoboye urumva rero hajyanye bijya bagira ngo interview ngo nuze ngo tuvugane nkakubaza ibibazo mu minota 30 ivyo sinshobora kubimenya
sinshobora kumenya ko uri umwizigirwa canke utari umunebwe canke ko aka kazi ugashoboye urumva bisaba yuko ndakumenya cane bisaba yuko tumarana umwaka ndakuraba ndakwihweza kubw'ivyo rero je sinshobora kuguha akazi kuko sindakuzi umuntu wenyene akuzi ashobora kuguha akazi ni wewe ibikorwa byawe nivyo bituma uronka akazi none ndabizi ni wewe ubizi uvyerekana ako nari ndakakubajije kubera numvise ati radio kuyishigikira nico gituma nari ndakubajije ati ko mwitwa ba big boss billion nico gituma nari ndakakubajije ati none mwebwe muvuga n'aba boss mugabo nce ndavyumva ni muvuga n'aba boss gusa urumva nagwagaruka twavuga ndumva ko nabo mubavugisha n'akazi mukakabaha nibiki urumva murabo gushigikira rero nico gituma natwe bitore kubashigikira urumva ari windi nkuru nce nibuka yiwanyu ijanye n'ibyo kuko urumva bw'iyo umuntu umujene umukene nkamubwira ni be on boss tangura kuvyemera ko wabaye boss siko bitangura utangura kuvyiyumvamo hanyuma bikaba mugabo ntibishobora kuba atani ivyo wahora wiyumva akarorero histoire nzi mumbwire ko ari byo canke muyivugire iyo iryo zina rya shopping ryavuye ryavuye izina rya shopping hano ryavuye twadandaza ibyo bimwe nakubwira ati utegeza kwiyumvira ko ubaho utegeza kubaho uri umujene utegeza kubaho ahantu ryavuye rero tukadandaza ibiyoba tukaca tudandaza n'imikate tukadandaza n'amavoka ibintu bitatu abandi rero bajene baravuga abantu bya muri shopping kweli kubera iki ufise ibintu bitatu uri kuradandaza utembereza twari abo bantu bajya kurya mutumba bavuze mu bya muntu ni shopping bari babikuye iryo zina ko ry'icongereza bararavye hari umuntu yitwa shopping umunyamuramvya iwacu arafise uruhungu rwitwa ntuzenya witwa atire sinzi kuruzi uraruzi narubona urugabo rurerure rwirabura se warurya ruhungu rero barajayo bakabona imangazini yuzuye ibintu iyo magazine yitwa shopping aravuga ati ujya nawe bijya bintu afise nivyo kuko bo babona iyo mikate nayo mavuka nivyo biyo babona ko ari vyinshi rero wewe yarafise alimentation mugabo ku rugero rwabo nanje baravye ivyo mvise bitatu ati ujya muri shopping hanyuma wewe ucura vyakira baca batangura kurivuga rica rirafata ucutangura kuvyiyumvamo navyiyumvise mu kera nakuba ariko nategeza kuvuga ntegezwa kubaho ndandaza ibintu mvuka ivyo nyene urumva aho ubwenge bwabo bugarukire ufise ibintu bitatu ubundi afise boutique yitwa shopping yuzuye ni alimentation hanyuma wowe ufise ibigori ivoka imikate n'ibiyoba ibintu bitatu ku kameza uhagaze nyuma y'akameza hariko ibintu biruzuye akameza gatonya n'uyu niyo bija oya umuntu atagira na kimwe nagira ikiyoba nagira n'ivoka imwe nagira n'umukate umva yereka kuvuga tujya ni shopping yategeza kuvuga ati uyu muntu n'umutunzi kwe hanyuma none rabo ubu ni we shopping ubu byarafashe Chenge ubu rero ati tavuze ati poko utanga amahera y'iryo zina cyarabipfutse niko cyavutse sinzi rero ko ari deni cyangwa yagiye gihugu ni ikintu gitera inkuru cyane nibaza ko atavyo kusaba amahera cyane ndavuga ko kusaba amahera cyarimo mugabo iryo zina umenga hariho n'undi mugabo afise yitwa shopping nyene ndamwumva mugaye ibyo yaje ntavyonse jenze bya saba rujya urumva rero ni muri ico ciyumviro cici kiganiro kukuraba abajene umujene akirondera
ariko acuruza nka kurya jewe natanguye mfise ifani imwe ntashobora kurangura ikazi ye yose nkaca avuga nti uwo mujene nkaca ndamubwira ni wowe uri boss uri boss ejo aho bukera kuko jewe inyuma y'umwaka umwe nari mfise kandi gahungu kankorera hanyuma imyaka 2 nari mfise ikinga n'ubuhungu bubiri buri sunika hariko amakazi y'amafaranga bitangurira mu mutwe hanyuma bikamanuka ukabishira mu ngiro muri Amerika barafise ivuga bavuga ati build it they will come ubaka abantu bazoza foko ubanza ukavyarujisira mu mutwe nibaza ko ariko vyagenze iwanyu hanyuma gushika no munsi rero uri se w'aba shopping bose unanje naravyaye aba shopping warabavyaye besha abona giye mfasha ni beshi cyane ubona aba shopping bameze neza hanyuma ikindi naco nibaza ko duhava dusozera ikindi ntituze gusozera nta no ywaruka girako hama dusozera hajya umuntu icumuntu ni wacigira tukuvuga iki nawe kubwiye nta ukugira ikintu nibo ucigira ni wigira umuntu urindire ngo ninda zo kugira umuntu ni wowe wigira umuntu waruka rero no kuza turarutera intege nimba yatanguye umugambi agende gukebuka kore bizoza cyane ntiyihebure amenye ko ari wenyene atawundi amenye ko ari wenyene atawundi azomugira umuntu niwe yigira umuntu rero bijyana twakuze bavuga ngo leta n'umuvyeyi wabo bose ngo ni leta niyo izokugira umuntu bijya byaraheze leta hari ivyo kuraba ko mugabe ivyo kugira umuntu ntuza kuvuga ngo zoba shopping ngo ni leta yagize shopping canke ngo umuonkre ngo ndavuze umuonkre ngo akomeye canke ngo papa ivyo byose nibikora ibyo ntibikora ni utegereza kumenya ko utegereza ico ushaka kuba ari bo uzocigira ntamuntu akikubwira ntamuntu akikubwira murakoze cyane Monsieur Barthélemy Ntakarutimana alias shopping ku kiganiro ciza ku manuro nyinshi cyane nizere yuko twese twakwicirwa kandi cyane nako kantu avuze mu nyuma ti ico wipfuza kuba ni wewe nyene uzocikora ubuntu burihabwa hanyuma bitangurira mu mutwe ubanze uvyemere imbere yuko hagira n'undi avyemere umaze kuvyemera vuze ugenda umushinga naye ndumugabo ucugenda nk'umugabo uvuze ngo ndumuhimbiri ugenda nk'umuhimbiri urumva rero ko byinshi cyane bihagaze kuri twebwe ingene twifata ingene dukura amaboko mu mpuzu tukagwiza umwimbu hama Imana ikahatubera kuri twese murakoze cyane cyari Beyond Boss Kazoza FM ijije kugwiza umwimbu mubandanye mudukurikiye ijije kugwiza umwimbu Kazoza FM be your own boss be your